Bwrwi, bwrwi swkang phaidi. Bini mic no kisa adjust khe rwla. Good afternoon, everyone, and good afternoon to my seniors and the co-founders and the freshers. My name is Devi Chiran. Presently I'm studying in Tripura Government Law College, and I passed out from the school, St. Paul's School, and my hobbies are to listen music and to read books. My aim in life, presently, in which profession I am, after my graduation, I want to be a legal advisor. Thank you. Hello, sis, what's your hobby? Can you tell me your hobby? I didn't get you. Please, can you repeat it? Can you tell me your hobby? My hobby is to listen music and to read books. Can you sing a song for us? No, I'm not a good singer, but I can try for you people. Okay, that will be better. Thank you. We appreciate your singing. Thank you very much. Thank you. Khulumkha, o jaga haijak norok. Mwnai nwng tamo tola o bokhorok naisigwi sasa. Khulumkha, o jaga hai manjak phainai akra chakra tei ani dara bai tei ani sak chalai rokno. Ang ani bumung Bijon Debbarma. Ang Tripura Government Law College ni student. Ang Ramakrishna Mission Vidyalaya ni pass out student. Ang wngkha Kunabonni borok. Tei ani ambition wngkha ang law pori tongo. So ang ani graduation ni pore ang judiciary o hapna muchungo. Hotoba ang as a successful and good lawyer hisabe nijero naina muchungo. Mwnai nwng tamo criminal rokno support khainai na kaham rokno? Ang successful and good lawyer wngna muchungo, ang good lawyer means ang good cause no support khainai. Rang chaya diba nwng? Rang to jotoni no nango, ani bo nangnai. Kintu ang rang naini ang hamya khaya, kaham khainai. Mwnai naidi do, norok to tamani Hindi bai to hwnjago kala kot hwnwi. Norok criminal rokno banchina bagwi rok rang rok naya diba? Obviously lawyer rok nao. Nwng bwswk nana sa? Ang different wngna muchungo. Bahai khe different wngna sa nwng? Ang hamya no support khaya, kaham no support khainai, obo khaini ang different wngna muchungo. Hwnkhe mwnai nwng kuto rogo thang phoro chini kwrwi borok rokno rang ta sandi do. Sana khaile nono jelo dai rwnai ang. Akon ang nai budi ni samung khainai. Nini bung tam sing khamo Bijon na? Ang Bijon, ani bung Bijon Debbarma. Nini hobby sakha dengkhe? Ani specific ko kono hobby kwrwi, tobo ang free time ma khai ani dol rok bai malai kok sana muchungo, tei thungo, mainly ang football rok thungo ani dol rok bai. Girlfriend da bai da malai na dol bai? Ang tabuk girlfriend sramya ko, actually girlfriend ba sumaya ko ang. Nwng bai single se bwla. I nini ukologo naisingla bwrwi naithok naithok. Masa no choose khaila. College o thakai daily bole borok no. Amo no choose khaila ba masa no. Naithok maya ko dara. Mwnai hwnkhe chwng khanamani 377 rok. Lo. E dara ang bo khwnakha. Hwnkhe amo rok da ang tongkha saimanliya. Ehe dara, ahai rok le wngya. Ani tamo nai bahai nangbo dara nwng. Ako mwnai hambai olo kok salaiya na. Akon hambai dara nono. Khulumkha jotono no. Oro phai manjak phainai dara bai tei ani chalairokno jotono khulumkha kaham. Ani mung Mandira Tripura, ang Kailasahar o ani 12 pai phaio. Ang oro Tripura Government Law College o BLLB khai tongo. Hwnkhe ang Mwnai nwng tamo mamoi songna rwngkha? Rwngo, haiphano. Wahan mosdeng rok khaina da rwng? Omo to ani favorite se, jotono no chari mano khai. Do, wahan mosdeng khai phunukdi chwngno tabuk. Eko, omo khe moso, mosono ang eko kha, sokka, sogwi, obono tokha. Do, mosono sogwi phunukdi. Eko, eko, biko. Omo eko nakha ta, karai kaisa nakha, oro moso rikha, eko, haikhe khaikha ta, obo bai. Tamo abo nwng kisip da si mosono? Ihi, haikhe khaikha ta, omo hai khaina naiya de ba, oro khe sai dung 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 khe sukha ta. Dung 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 tamo tamo? Moso sukmani ta. Berma bai moso sokmani bahai bwsai ko laha. Hai. Abo phayano, chakhe phayano ta. Chakhe tasty wngo. Mwnai chakhe da bahai phaiba. Ha? Wahan mosdeng ko berma kebo rwdare? Berma rinai khe rio. O ma! Mwnai. Tripura rok khe berma rio, hwnkhe abo tai simiya ta. Berma riya phun sai mano. Tomo bisi thok. Berma bai da na without berma? Berma rijak ta, karon khe berma se chini culture hinkhe. Mwnai nwng bo jaga o wahano berma risa ma nukha sa? Ang sao. Ang sao. Aka mwnai hambai. Hambai. Jotono no dibor kaham. Tei je oro chini okra chakra rok phai manjak phani borok ni kha kaham yaphar laha. Ani bumung kha Sakla Jamatia. Ang tabuk Tripura Government Law College ni first year ni student. Ang class 12 pass khaikha Bhavan's Tripura Vidya Mandir ni. Tei ani hobby wngkha hwnkhe ang khela mane cricket, volleyball thwngmani chajago. Tei ani aim wngkha ang senior advocate mane judiciary o hana muchungo. Successful of lawyer wngna muchungo. Mwnai nwng judiciary da hamnai na successful lawyer wngnai? Kainwi bhai khe eksate wngnai ba? Judiciary no hamnai. Tangwi lawyer khai tangwi wngya? Judiciary o hapkha khai beton kwbang manai, gari manai, aboni bagwi da? Oboni bangbo ma o dada. Eke nwng tma sanai rangni bagwi si law pori o khai? Haiya dada, mane judicial to chini mane borok kaham bang nango hakha khe. Judiciary thaka khai je to opponent ni je ukil, ukil jebabe khe lori haikhe se judgment ma rwo. Hingkhe tak je powerful ukil. Suppose chini borok masa bwrwi rape wngkha, boni ukil wngkha onek strong ukil, powerful ukil.